Join in, join, join, join in. Join in, my people. Season greetings. Today we are going to use Akara material to create bow tie this time. Join in, my people. Good evening, good evening, YouTube. YouTube, good evening. Facebook, Facebook, good evening to you all. Season greetings. Good evening, my people, my people. How are you all doing? How una dey? Yes, so I said today I will try my best. I miss my people. My people, my people, I miss them. Let me share the stream out. Yes, so my people, I hope you people are learning. Oh. Merry Christmas, my people. I wanted to do makeup. Makeup will consume all my time. Yes, so let me share the stream out. Join in, join in, learning time. My people, my people, wait them. Write something if you are there. YouTube, write something. Let me off the music. Let me off the music. Oh, let me share the stream out. YouTube, write something. Facebook, write something. This is my Christmas eyeglass. Yes, so my Christmas eyeglass. My people, write something if you are there. Write something, write something, write something if you are there, my people. Good evening to you all. How are you all doing? Ah, this my YouTube channel, this latest one, is growing gradually. Hey, oh my God, it's growing gradually. I not put thumbnail. And how can I put thumbnail now? How can I put thumbnail, my people, for YouTube? Do you have any idea? Eh? If you know, say you are in a hurry for Facebook or for YouTube, oh, because I miss una. I say today I will create time to come out, to come and teach you people how to. Please, my people, this call is very important. Hello, Oga sir. Good evening, sir. Yes. Good evening, sir. I'm on live on Facebook. No, no problem. Just talk to me, sir. She said she's at home today, this night. But if you can't do it, let me inform her tomorrow morning. I don't know whether she go there as tomorrow morning. That is it. Because that woman, she's acting strange. Okay. No problem. I will text her now. Yes, my people, they are waiting for me. Not be my fault, oh, my people. This call is very important. Okay, so I will get back to you. Yes, so my people, muna no vex, so muna no vex, muna just gather una patience and endurance. Muna wait. Let's start this thing together. You people should wait, because bring out your Akara material, bring it out. Let's create bow tie. This bow tie wey dey my head, we wan create am. We want to create it. We want to create it. Muna pardon me. No say most time I no dey waste time. Sometimes if something come up, I go still waste time. For those that no get data, wey no get patient, no be my fault in this junction wey we dey so. No be my fault. So I need to do something I want to do. I need to do it. Okay. Now, una give me a minute. If I dey tell people say I am so busy, dem dey think say na I dey talk lie. Sometimes, to even come live on Facebook, I check my Facebook. I say the last time I come live on Facebook was 5 days, 6 days ago. I say no, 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 no. Can the van man come tomorrow morning? Okay. Okay, my people. We wan start o. The people wey like me, they go stay. Now let people wey dey, I know say people wey like me, they go stay. They go wait for me. They will wait for me because at this junction, no be my fault. No be my fault and no be your fault. I swear. Let me remove my eyeglass. Yeah, this is my real face. So my people, this is my real face. I promise my Facebook, especially this page, Deck Beauty Life, that we are going to do a full coverage makeup. Because this my Facebook page, because you know say I get two. The other one I do upload almost every day. This one na only live on Facebook we dey do for here. And this YouTube as well, YouTube people, na only live on YouTube we dey do for there as well. And the way we do it before, from the beginning, one day yes, one day gele, the other day makeup. But I come observe am say makeup dey consume time. Makeup, you go sit down there, you no go finish. Eh? You dey consume time. Una no vex. My promise wey I be promise to this page say one day gele, the other day makeup. The other day gele, the other day makeup. I no come fit fulfill am. Gele is more easier for me. Make una no vex, eh? So I no wan promise tomorrow. Tomorrow, I no know whether I'll still get chance, eh? You understand, my people? So anytime I get chance, I'll come see una lovely face, eh? The day wey I'll get more chance, we go do makeup. But for now, na gele o, gele. Yes, we are going to use akara. Let me remove it. Let me take it off. Then we will start from the beginning. It's very easy. You know say many people go get akara, which we call leftover. After you sew your dress, your gown with that material, we always have leftover. And some people don't even know what to create with that leftover. So don't worry. If you are tired of all round, you know, we dey always dey take am say dey do round, round, round. Just do one Mama Amazing Grace style. You know all those Mama Amazing, all those boys, all those comedians. They want, oh God, they want finish me with laugh. Mama Amazing Grace. That, oh God, I go just only me one go laugh, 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 laugh. If you are bored, watch all these skits, all these boys, their comedy. They are so super. Okay, hey, Christmas tree dey there o. The real one dey that side. Okay, my people, let me move back a little bit. Okay, I move the chair back. Me, because me, I cannot move back. Now the chair I move back. Right now, if you have anything akara, if you get anything, you know wetin be akara? Akara na be this was, this material. Akara, na dem dey call am. Some people call it was. Some people have it in Hollandis was, High Target was, Nigeria was, anything, Super Print was. The material is more lighter than aso oke. Aso oke material. So that is the reason anytime you want to use it, you want do round o, you want do any style o, you can't just use it like this. It's very light. First thing, you go fold am. Fold it like this. Fold it. See am? First thing, you fold it. Ah, this Christmas, this thing, don't come and chook me o. First thing, you fold it like the way I take dey fold cloth. You will fold it. Okay. Once you fold am, you know, if you never fold am, it's very light like this. Then once you fold am, now it's very thick. See am, it's very thick. If you want to do round, you want to do fine, you want to do anything, because now it's not thick, it's easier to fold to use. Okay, fold it once. This once wey I fold am now, for example, you know what, like, from, I dey beg my woman wey dey do my hair say I wan come lose this hair. You know, this hair dey hard to lose. E dey take am time. She say she no get time. Una help me beg am, make e get time for me o. Make I for take, I no fit use this hair take do Christmas. Never o. So if you get this kind hair, if you have this kind hair, like, even though no be this kind hair, you get anything hair, ponytail, human hair, anything hair, you know say you no fit cover. You fit bring am out from the back side and e go still dey nice. No be all hair you fit open for back. If you carry cornrow, you no fit open am for back. Otherwise, your back is still dey very important as well. If you carry your natural hair, you just lose your hair. Maybe if I go lose my hair now, I just leave am the way I take lose am. I never even put anything. I just leave am very rough. If I tie gele, I no fit open am for back. I must still cover am. So if you get any hair wey rough, wey no fine for back, as you fold am only once like this, you go look am whether e go big enough for you to cover the back side, any style wey you wan create. Always not to do too much folding, because if you fold am too much, you no come get extra wideness to cover your back side. Okay, before I start, for those people wey no dey understand, if you no do demonstration, see am, once you fold am like this, for example, this style wey we wan do so, no fold am again, because me, I want to fold it again. Just take am like this, only first folding, only first folding. Just start your style and create your style. What I'm trying to say is, if you put am like this, you see, now you have material to cover your back side. You see your back side don cover now, e cover. So once your back side cover like this, now you fit come cross your gele. You come cross your gele like this. Depend the style wey you wan do. Now you fit cross am like this. The important thing say your back side is cover. That is the secret. Some people go say, "I want to cover." I still go to my YouTube section. So my YouTube section, the wey be Deck Beauty, those people wey dey ask question for there, na dem know. I don talk am several times say, if you want chronic explanation, come to my new YouTube so that I go explain for there. So they are just asking me different questions there. How can I cover the back? No time to explain for that side. So right now, because we no wan cover our back, we go fold am again. Fold it again. Because I no cover my back. My hair, I wan bring am out. I go fold am again. Okay. Now, I don fold am again now. Then, you go still fold am again. Depend if you want big, like now me for my front, I no want too much wide. If you don't want too much wide, you fold it again. Okay, fold it again. Right now, once you don fold am, na so the gele, na so I say gele, the Ankara material, you come thick like this. We don already fold am. We don already fold am. Okay, to achieve that style, that bow tie, we will lose yours now, because now we want tie so. That bow tie wey dey. So don't divide it equal. Don't divide it equal. You divide it. Don't do it 50-50. 50-50 mean equal. So you can do it 60-40. So one side go dey longer pass the other side. Una see am like this. YouTube, can you see it? Facebook. So you One side, this one is the shorter side. This one is the longer side for the under. Okay, right now, you go put am for your front. You go hold here. This place wey you take divide am. Now you go carry there. You go carry there, put am for your forehead like this. If I no see person wey salon wey help me loose this my hair, I go make sure I go use blade. I say blade, scissors. Okay. Now put am for your forehead like this, the middle like this. Okay. You will trace where you will trace. Don't not trace the whole material like this. Trace this edge, 'cause front of your gele, any of your head wrap here must be tight. This is how you can do it. You will take here like this. See am, you press it. You see the way I press am? 'Cause if you no carry here like this, press am, this place go come right, e go come open, e no tight. Or if you just carry am like this, sometimes e no tight. So take here, eh? Take this edge like this, eh? And put it like this. Put it like this. Then once you see am say e don flat, carry am like this, carry here. Then the other side, take it the same way, flat it, let am flat. Eh? See am? Then you carry am. Now you cross it at the back. Now you cross am for back. Cross, cross am for back. This one is the short one. Short one go up, long one go down. Okay, my people, once you cross am, don't let your hand go far like this. Let this your hand go close like this. This one go close. Then you drag. You pull. You pull, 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 pull. You yourself go say, "Hey, wait. Hey, it's too tight." Then if you see am say the vein wey dey front of your head wan cut, you go release am o. I no dey there o. Release am, because too much tight gele, e dey cause high blood pressure. If you never hear me, you hear now. Dey cause, no be only headache e dey cause. If e too tight, e no good. So pull it, make sure say e no too tight, especially if you don pass 40 years. If you don pass 40 years, madam, all those tight tight gele wey you fit dey tie, reduce am from 40. Except if you be small pikin, 20 years go down, no problem, tight am. Your body go fit carry am. Right now, at this stage now, before you continue, you see am say as this front flat. Okay, so what we will do now, this one is the short one, this one is the long one. So you lock it. All my old follower, una know the way we take dey lock am for back now. Put your hand here and lock. One, don't remove your hand for that spot o. Two, don't remove your hand o. Three. Yeah, don lock. The same. And if you wan lock am, the one dey lock am go back o, na front like this. One, two, three. Ah, Facebook, somebody is giving me like. Ah, that person wey dey give me like, ah, na so God go take like you, because many people go look you, they no go like, they no go comment, they no go do anything. They come dey look this my real face wey makeup no dey. This is my real face. It's celebrate to everyone. Merry Xmas in advance, season greetings. I want to use this media to say a very big thank you for all those wey dey comment for my posts, my picture, my video. You dey like am, you dey share am. God go bless every one of you. Okay, so we don already lock am. If you lock am, e don dey very firm. This long one, put am under there. Then you come twist am. Now this twist wey you wan do, you come dey very soft, no tight am. Then put am go here. This one na be the short one o. Put am back there. Then this long one, gele is very easy, very easy, very easy. We will still twist this one. We dey twist am now. So if you twist am, no twist am reach the tip o. No twist am, no twist am reach the tip, okay? No twist am reach the tip. Wetin you go do, Twist just small like this. You stop. Right now, we wan raise the two side now. We wan raise. So now here the trick, and if you miss this part, if you miss this part, as we wan tie am for front now, if you miss am, e go dey very hard for you. E go dey very hard for you. E go dey very hard. So, my people, una no vex. Something, una no vex at all. So I want to log in. I want to log in into this Deck Beauty Life, so that if I log in with Deck Beauty Life, I can block as much as I can. I fit block. If I no log in, because e be like say I dey see the comment wey I no like. Somebody is telling me not to talk. Because this new year wey we wan enter so, the only thing I fit, I don explain with all the English wey I sabi take dey explain something, say if I am on live on Facebook, if you tell me say, okay, Wara Luka, I don block am. Because if I say this person, I want to block it, they will say, "Leave her, leave her." Okay, which other person? Which other person write wetin no good? I don block Wara Luka. He said, "Let's talk, please." Matter. You no fear. Who other, who, I just cite that comment. Anybody that come to my platform, they rush me. I no even get wetin I wan do you. You understand? No, I no call you, make you come. Me, I dey go to people platform to go and sit down there. If I'm tired, I go. They no call me. The same thing, if you are tired, you go. But if you come say, if you come write am say, "Make I no talk," where I dey do explanation, no be say I dey analyze saga, I dey analyze the Christmas tree. I am talking this thing wey I dey do. Then you no fear. Even though say na Facebook dey pay my house rent, you no still get right not to talk about. If I come live on Facebook, it's for me to have fun. It's just fun. Yes. To teach my people, Operation Do It Yourself. Operation You Can Beautify Yourself. Now they come and they do. If I no do Facebook, I do, because most of my customers, they don't even use Facebook. London, I say people wey dey stay outside London, customer dey hard them. People wey dey stay inside London like me, UK. You know say everybody dey stay UK. Most people dey stay outside London. It's different from me that stay inside London. Inside London be like Lagos times 100. E dey busy. Na you go run for job. Provided me you know your work. You understand? So Facebook is to come, is opportunity, because me, I'm still learning as well from other people platform. I don write rubbish. Say make the person no talk. Who else is there? I don block that person. Wari Luka. I block am. I don block am. Huh. If I talk am say I wan block am now, she of come dey beg me, and if I no agree for the beg, I say, "This woman, what you are doing is not good." My people, my people. Let's continue. Whoever talk, I go block the person, even though say na only one person dey watch me. E concern me? Hey, e no concern me. I get view, I no get view. Wetin be my own? If I like, because my YouTube channel, the big one, my old video wey I do 2 years ago, last year, they are no be news. My videos, they are no news wey dey inspire. My old videos dey generate view. Even though say I no even upload, all my old video, they are still generating view. YouTube. So Facebook, they just come here, they come write, "Madam, you too dey talk." Eh? "Madam, you too dey talk, madam, you too dey talk." Okay, let's continue, my people, because I have many things to do if I finish. I'm so sorry. Make una no vex o. This Christmas easy, this Christmas season, na we run it. Make we use good mood to enter New Year. So once you reach this stage now, don't miss out this stage. Don't miss out this stage. This is where even me, sometimes, if I miss am, I need to do it again. If you miss this stage, okay, because the side you will use to do bow tie, if you want tie am for front, don't allow this big side to stay this side. The shorter side must stay inside. Okay, so right now you raise your two hands like this. You raise it like this. You raise it like this. So now we want tie am. If you want tie am, make sure say, see am, this short one, now we want to tie this long one now. But if you try and say like this, for example, see this short one. This one is the short one. If this short one dey back side, my auntie, lose it. If you observe say as you tie am like this, for example, say you tie am like this, this short one na dey the back. It's better you lose it like this again and tie it, because the short one must dey the front side. Okay, so right now you go find all mist. Make sure say this short one, as you tie am, e come dey front. Okay, so what I do, you go carry this one from the here like this. You go make sure say e come front, this short one. If you fit do am, make this short one. You see, this is the short one. Now e dey front. Okay, so because if you make mistake, if this short one go dey inside, if this short one, this short side of it dey inside, you find it difficult. You cannot even do, you can't do the bow tie. So this short one must come out, must come outside and stay for the front side. Okay, so like this is very easy. Very easy, auntie. Then you tight it now. Now you tight am. Tight am to your satisfaction. Okay. Right now, before you create your bow, you go check. You see here? Okay. Right now, this long one wey dey inside, as we don tight am, we will use it to create bow tie. See the way you will do it. You go carry am like this, the middle. You go carry the middle, carry the middle, carry it. You carry. Osalobua. It is well. This auntie no know say no be my fault. Hello, ma. I'm on live on Facebook. I will finish very soon. I will finish very soon. I beg, ma. Okay, ma. Okay. Okay, my people. So this long one, you take am for the middle like this. Just dey squeeze only the middle. Dey squeeze only the middle. See am, only the middle. Only the middle. Squeeze am. Make sure say you squeeze only the middle. Squeeze only the middle. Squeeze am, squeeze am, squeeze am. E don reach the end. Once e reach the end, you go put your hand like this. Protect am. You go make sure say you protect am. This one. Okay. Even though say the both side no be equal. Okay, later you fit arrange am. Now, this small one, that make I say from the beginning, make sure say you, this small one na dey the front side. Now this small one, you come take am like this, go back. You see am? You come take this small one like this, go back, back side. This way wey we take do am so, even though say na aso oke, is the same way. So once you carry this small one go back side, if it's long enough, you go tucking am inside here like this. See am? You go tucking am inside. You see the way I tucking it inside. You shook it inside like that. You see am? This small one that is coming from the front, shook am inside. Okay, for you to be more balanced in case you dey dance, like, you know say We have different people. Some people dey do busy body, their body, their head, everything. So you go put pin, take protect ear more. Put pin. Even though say you tuck am inside, use pin, take, okay. So put pin, put pin, and if you wan put pin, you put one for here from this side, put one for this side as well. Ah, come here, this pin. Why you dey fall? Then put like two or even three pin so that your mind go relax. Put three pin. Pin am. If you are still doing aso-oke, it's the same way. If na still aso-oke you wan tie, na still the same. Okay, the reason we dey tie this ankara, most people dey have leftover if they wear their gown. They think say they no fit take am create nice style. Right now, you see this one and this one now. If na new ankara, e go stand well well. This ankara don pass 8 years. This, no, e don reach 10 years, this ankara. And I dey use am every time. It's very weak. E no get strength again. So what you will do, if you have new one, e go dey more stand. But if you have weak one like this, you go carry am, you go come open am like this. Open it like this. Open it like this. Once you open am like this, you open am like this. You see this edge? For example, if na new ankara, sometimes you fit just leave am like this. If na new ankara o, you fit just leave am because new ankara go stand. You fit leave am. Open it, and this side as well, open am. Open am. Okay. Open the both sides. You see the way I take open am now? Okay, now weak ankara. Even though say no be weak one, most people no go like am make e dey fly like this. It's very easy. You go carry the edge. This edge, see am, you go fold am like this. Fold number one. You go fold am go inside. Fold number two. Then fold number three. But if you fold number two, first check am whether you like am big. If you like it big, use pin. Use pin. Once you fold one, two, you go first check whether you like it big. We have different choice. If you like it big, use pin, pin here. But if you no like it big, you go do fold number three. Fold number three, fold am go inside like this. Once you fold am go inside, fold number three, guarantee that one no be the one wey too big or wey too small. Ah, ah. Which kind thing be this one? So pin, you take pin, use pin from the back, pin here for the middle, pin am. If you wan use pin, sofri o, but pin is very easy to use. It's very easy. Wetin dey worry this pin? So pin is very easy to use. Just pin am and pin it. Okay. So my people, fold number three, na be this side. So the same way, you see this edge, no fold am come front like this. So fold am go inside. Fold number one, fold number two. You go look, check am, you go fold am again. Sometimes if you get ankara wey not too big, so as you dey fold am, just dey check. That is the secret of gele. You check the size. If you like it, leave it. So let's put pin. Hey, today na today. Two people dey wait for me. Okay, right now I will use pin. See the way I want to use pin, pin, pin it and pin it. Okay, okay. So you come set am to your satisfaction. But this bow tie, if you wan push am come the side, If you wan push am come this side, you can push it. If you wan push am go this side, if you wan leave am for the middle, you fit leave am. You fit leave am, aunty. So make I push am go the side, because the beginning of this video, the gele dey the side. But if you face mirror, you don do your makeup or you no do makeup, you look your face mirror. That is the reason mirror dey exist. You go check if the front, as e take dey front, na im fit you pass. Ehen, you go leave am o for the front. If na the side, you go push am, carry hand put for here, put hand put for here, pull it, drag it like this at a time, like this, gradually. Ehen. Once you put am for side like this, you go come back here, you go come arrange here. Because this place, we don comot am for, ehen. Okay, we don comot this place for shape as we push am. If you see want it more down, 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 because 2023 na we wan enter so. If you dey there, you say you wan dey tie the time of Sam Loco style, e no concern me. If you know say you wan see upgrade, at least we no dey do am to pepper anybody. Just look good for your own self. Oh, Facebook, they are giving me love and like. YouTube, I hope una don give me like, una don give me thumbs up. Una give me o, eh? Okay, so my people, now you push it back. Push back. Ehen. If you wan push back, put your two hands for here and push. And if you wan push, no do your neck lege lege, like say you never go farm since dem born you. Stand your neck, your neck proper. Hey, time don go. Stand your neck proper if you want to push. Put your hand here. Your neck goes, you go come push am. Until you see your hair stop. Hey, you push, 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 auntie, push. Ehen. Then, I wish I get time. Ah, people wey dey wait for me, eh? Ah, the call is very important. So you come set am to your satisfaction. You see this top, no let this top go inside. You must push am out like this. You go push the top out come front like this. You go make sure say the top dey front. Ehen. So that, because this akara na flower one, e no dey too much obvious, e no dey too much pronounced, but you can still see am from afar say na bow tie. Eh? And this akara don weak, but it's okay, it's okay. My people, my people, once you do your face, you dey go church, you don, now you have different idea. If you want to tie rose, or you want to tie rosemary, you want to, because all those are the simple style. I have another, like, rubber band, how to use elastic rubber band. Then you want to tie bow tie, at least you have like three simple head wrap style. Yes, you are good to go. No be say you come carry your head tie. You see, you no sabi tie head tie. And you no use wig, make you fit respect the event. Because many people don't know how to respect event. They are just going there to go and eat amala, to go and eat food, drink. They don't know say the event person use money take carry hall, plan for the event. Just imagine, my son wan do big, I wan do big birthday for my son, or my son wan do marriage, or you wey dey watch me, you wan do something heavy for yourself. You go pay. If you know how much they dey pay for London hall for here, big money. And the person come carry asoebi. The reason why they carry asoebi, I want to tell you people, is for the event to look colorful. The person choose asoebi, say everybody, una use this red scarf, una use this green scarf. You are coming there. You don buy the asoebi. You no sabi tie asoebi. You no wan learn one simple style. Then you come carry gather your mind. You come tie one style of the year 1992, the year 1990. You come tie that style. The time of Sam Loco, the time of Abacha, the time who be our president then. You come carry that style, come the event of 2023. Ha, auntie, except if you know say you be 80 years, from 80 years, if the cameraman see and say, "Ah, this is our iye, this is our grandma, grandma, grandma." Even though say you tie the style of year 2000. No. Some people dey tie the year 1960 style. Ha! Okay. Man, these people wey I dey talk, they no be old people. They are just coming from night duty under their eye. Yeah, you know, see as my own swell up small. My own swell up. Eh? You know say if the only work wey we fit work for UK, wey you fit take get your liberty small, you do night duty so that daytime you go get time to do other things. But if you come for work, you no sleep, under your eye here, you come dey get bag for there. You understand? Okay, there is packaging. You go still package am, put foundation. Even though you no do high full makeup, just put foundation, put lipstick or put lips gloss. Just do your eyebrows and don't use black, madam. Madam, no use black take draw your eyebrow. I have video. Una go watch the video. Eh? Because eyebrow, you see black gele. If you go use black, you go draw one tiny, tiny from like this, straight, tiny, straight, tiny with black. You want to spoil the family picture. You want to spoil the family photo, video. Okay, please try and learn and learn. Once you tie am, you go come stand front of mirror, you go set am, set am, arrange am, arrange am. Na so, my people, my people. That is it. Thank you, everyone. Thank you. Any comment dey Facebook wey I no like, because, hey, oh God, mercy don finish o. Some people will take grace for granted, and sometimes they will be grounded. That is what I always say to people. Don't ever take grace for granted. If you just take and say, "Ah, after all," and you just take am normal, take the grace, just dey do anything wey you like. You just go to people platform. You say, "If I no dey there, you are lucky." Once I off this live on Facebook now, live on YouTube, oh, easy to catch them, because na so, na few comments dey YouTube. But you, Facebook, once I comot for live on Facebook, I no dey go there again, go check comments, 'cause the comments many. The time wey I take dey there go dey share comments, I take am take dey create another video. That is the reason the person wey I just dey live, I just sit down. No be say I don comot. The person just dey write say, "Madam, don't talk." What? Ah, time no dey sha. Make I come comot. Okay. Oh my God. See, lovely, lovely comments for Facebook. Thank you, everyone. Everyone, thank you for your comments. Thank you for your love. God bless you. Ah, this season, this season, God will remember you for good. God will like you. People go just dey like you. You go dey wonder. You go dey wonder, eh? Why? This God dey love you too much, oh, too much, oh. You understand? If you carry the love of God, oh my God, you see, God go bless all of una that comment, that put love, that put comment, that put like. God will love you. I love you. Okay, thank you, everyone. Thank you, everyone. God bless. I be wan go quick check if there's any comments. If there's any comments I no like, huh? I be wan quick just quick check am. Make I for just block the person. Hey, hey. Ah, ah. Wetin come concern me, concern follower wey go come dey insult me? Eh? Wetin I wan take am do? The person need to go and open another Google account, another Facebook before you can watch me. You understand? Me, I'm not the best, but I still try my best. Eh? Even though the small thing wey I know, I still carry am come. Hmm? You no get rights because we don't have children here. We have everybody wey dey here, they be adults. You no get right to just type wetin no good for person video. Leave there, no be by force. Eh? You comot. Hmm? Thank you, everyone. Thank you, everyone. God bless you all. God bless you all. I'll quickly mention some name. The name wey appear there. Man, check YouTube. YouTube. YouTube, una no write something. I never still understand this YouTube like that. Hmm? YouTube. Mona write something. Let me see who is there. You people should write something. Okay, thank you, everyone. I want to off the live streaming. I have appointment. But before that, I see Princess Ipome. Imohai. Madam, no vex if I don't pronounce your name well. Eh? But the first one I know and a princess. Auntie wey wear traditional Edo. Hey God. In case you want to do that traditional bridal hair, Mona call me o. You see this auntie? That is the latest. Some people will go dey wear cap of rubber bead the day of their marriage. Who send you marriage? Eh? This is the latest one. You see this auntie, princess. You see the profile picture. See as the thing dey very gboza, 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 gboza. That is the latest one. Eh? Thank you. She said, "Amen." Blessing Obi say, "Good evening." Gracious Joseph, he said, "Great job. I have been learning a lot from you, ma." Oh, thank you. Where na sabi tie before? Thanks. Oh, I no call, no vex. Oh, my sister Gracious. Who else is there? Christopher Patrick. He said, "Keep up the good work." Okay. Patricia. I no fit pronounce the second name. Say, "Good evening, my beautiful sister." Thank you, madam. Okay, princess, give me emoji of kiss. Ojo Ayobami. He say, "You are too much." Thank you, madam. Faith Billion. Ah, this Faith Billions. E be like say na billionaire. Until you be billionaire, abeg o. Tell me o. Thank you very much, Faith. He say, "God bless you, ma. I enjoy today class." Thank you. Princess Cabo. Patrick, he say, "My good teacher, you are too much on this job. I have learned." Oh, thank you, everyone. Tessie. Tessie said, Karini. Karini, okay. All these things wey I dey do. So Facebook dey tell me say, mention people name, acknowledge their name, greet them. Some people go come here, they go say, "Why I dey greet people? Why I dey mention people name?" Na you wan talk am? Person wey write something, I will mention him name. Who no write something, I no go see am. Eh? Okay. Who else is there? What are the comments? Oh, thank you. And somebody say, middle is the best. Yes, you can leave it for side, you can put am for the middle, according to your face. You know, when we start this video, na middle, na side, na we take start. Okay, anybody write another thing? Oya Funke Ati Nuke. He say, "Well done, ma." Thank you, madam. Faith Billions. Huh. Na billions be that? Abi na my eye no see am well. Billions. He say, "I love you, ma." I love you too. Oh, that Billions. Hey, I'll go investigate too. Billions. No be even millions. Okay. Thank you, everyone. God bless you. I really appreciate every one of you for coming. Please try and learn. Before Christmas, I just pray my chance, I will come out again by the special grace of God. YouTube, mona give me thumbs up. Mona write something. Make I mention una name. If una no write something, I no go see if una dey there. Mona write something. Mona give me thumbs up. Okay. I want to end the live stream. Please, I am in a rush. Please, by the special grace of God, tomorrow, I no wan promise makeup. Makeup dey take time. E dey take time with explanation. Na only without explanation, e no dey take time. Me, I don't like to come live on Facebook or live on YouTube doing anything without explanation. So that is the reason whoever that is coming, I dey always dey talk am for my upload video. If you know you don't have patience, don't come. Don't come. I have videos I upload. That one na 10 minutes, 8 minutes. Go dey watch that one. I have TikTok, 1 minute video. Go dey watch that one until wey you no get patient. Instagram, na short short video I dey drop there. Go and watch all those short short video. Enjoy it with your small data. You understand? But what is the meaning of live? Live, if you are on live on Facebook, live on YouTube, e mean say you wan sit down there like this video now. This video, see am, Facebook, see am. In case you dey hurry, that one na my Instagram. YouTube, in case YouTube people no dey hurry. I never see any comment of hurry for YouTube. Na only Facebook. Na there for dey see comment. Madam, quick oh, madam, quick oh, my data want to finish oh, madam, quick, don't talk oh. Wait. Okay, let me leave it. Let me leave it. Thank you, everyone. Someone write something on my YouTube. Elizabeth, thank you. He said beautiful. Thank you, thank you. Yes. Bye bye. See you tomorrow if I have time. If I don't have time, next tomorrow. Okay. Before Christmas, I will try to come out. Christmas Day, we have two celebration for this my house. My second son was born on Christmas Day, 25th of December. Hey, hey, hey. So this my house, every year we dey do birthday. Every year we dey do birthday for my son Emmanuel. Oh, he was born on Christmas Day. And that day, please join me on live. We are going to cut cake and I still have testimony. That day, cutting of cake and testimony time. Because that is, you know, everybody have different vow. That is my vow. So I go dey talk the testimony. You understand? I go dey talk am. That is my vow. So join me on Christmas Day after church. So we'll come live on Facebook. Join me and celebrate my son. That Christmas Day this year na Sunday. So he go cut his cake. After he cut the cake, he don tell me say, "Mommy, I don't want to stay long there." I say, "Don't worry, it's your day. Once you cut cake, go sit down, go dey enjoy. Na your day." Me, I go come sit down, come talk the testimony. Thank you everyone for joining, for your love. Someone write again, Amaka, he say, "I love your teaching, dear." Oh, thank you, ma. YouTube, thank you. Facebook, thank you. I love you all. Please try and learn. Bye bye. Bye bye. I love you. Bye bye. Let me off YouTube. YouTube, bye bye. Facebook, it's your turn. Oh my God. Now, bye bye.